Belasan rumah di Cirebon rusak diterjang angin kencang, 2 di antaranya tertimpa pohon tumbang. Cuaca ekstrem berupa angin kencang menghantam Desa Klangenan, Kabupaten Cirebon. Angin kencang berbarengan hujan deras itu mengakibatkan kerusakan serius. Kepala Desa Klangenan, Rahmat Hidayat, mengatakan, peristiwa itu terjadi sekitar pukul 2 siang. 30 WIB, merusak sejumlah rumah dan menumbangkan pohon, ujar Rahmat saat diwawancarai oleh media. Rahmat melaporkan, akibat angin kencang, genting-genting rumah terlempar dan pohon-pohon tumbang. Bahkan, ada 2 rumah warga tertimpa. Dia menyebutkan bahwa 2 rumah yang tertimpa pohon mengalami kerusakan parah. Selain itu, ada sekitar 15 rumah lainnya mengalami kerusakan ringan. Kerugian terbesar terjadi di 2 rumah yang tertimpa pohon, sedangkan sisanya mengalami kerusakan ringan, khususnya di Dusun Pengkolan, jelas dia. Petugas dari TNI Polri dan BPBD sibuk membersihkan puing-puing pohon yang berserakan di sekitar rumah warga hingga sore. Beruntung, dalam peristiwa ini tidak ada korban jiwa.